Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatya ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakana wa matukũ 5, mweinĩ wa 3, mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti nĩyambĩĩsye ĩseso ya kwambĩĩsya mũnisipaa inya nzaũ Kathianĩ, Mĩtambonĩ, Mwala, Masii, Matuu, Kĩthimanĩ na Kĩthioko Kĩvaa. Ĩkalakala ĩseso ĩĩ nĩ nzĩa ya kaũntĩ ya Masakũ kwaĩlya mwĩana wa masoko, ũthũkũmi wa mwene nthĩ na kũseũvya isese sya ũtandĩthya ila sikwete ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ. Bena Mosau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Land surveyor, ICT officer. Kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake mwandu ngavana Wavinya Ndeti nĩyambĩĩisye mũvango wa kũkĩlya masoko ma Kathianĩ, Mĩtambonĩ, Mwala, Masii, Matuu, Kĩthimanĩ, Kĩthioko Kĩvaa, Masinga na Ĩkalakala kũtw'ĩka mũnisipaa nĩ kana kũkĩlya wĩana wa masoko aya, kwaĩlya ũthũkũmi na kũmaĩlya kĩũkwati nĩ kana kwaĩlya mĩkalĩle ya andũ. So throughout our public participation, engagement with the professional groups and technical people, the committee found that these four proposed municipalities meet the threshold that is provided in the law. These municipalities are very important to Machakos. They will decentralize services to mwananchi, and this has been your clarion call all the time. There's a lot of commercial activity in these areas, and of course, we also realize that a significant part of these municipalities is also agricultural and rural. And we have very solid recommendations in the report so that we can immediately after we confer the status, then we can do land use plans so that we protect our agricultural land within the municipality. By creating these new municipalities, we are establishing economic growth centers and investment corridors. We are making Machakos the place to invest a reality by providing effective development control to prevent mushrooming of slums and unplanned settlements. Ayosa livoti ya nzama ĩno, ngavana Wavinya Ndeti aweta kana masoko aya meĩtha matonya kwĩyũngamĩa na kũthũkũma nĩ kana kwaĩlya wĩana wamo. These reports represent more than just technical assignments. They are the blueprint of our social economic birth of our major towns. The report signal a green light for these four urban clusters to transition into vibrant, autonomous, and centers of excellence. To ensure a seamless transition, my administration has already pioneered the delegation of 16 devolved urban service functions to our existing municipalities in Mavoko, Machakos, Kangundo, and Tala. I want to say, we have already pioneered, we have already done, we have sent all the functions. Because when I say most governors thought when we have urban centers, power is being taken from you. No, that is making work easier for you as a governor. Ngavana ũyũ o ĩngĩ nĩwaweta livoti nĩkũkunĩkĩlwa nĩ nzama ya maminista ĩtambĩte ũvika mbungenĩ ya kaunti. Kwoou aiweta mũnisipaa ithi ta syĩkwaĩlya ũthũkũmi o vamwe na kũseũvya mawĩa kwa ene nthĩ. I wish to underscore the significance of transition by urging our honorable members of the County Assembly to treat this report with the utmost urgency and legislative precision. The people of Machakos are waiting for the benefits of these reforms, and we must not delay these aspirations. Our action today are firmly anchored in the rule of law. This process was meticulously executed pursuant to Section 9 of the Urban Areas and Cities Act, the County Government Act, and the Constitution of Kenya 2010. By elevating these centers, we are not merely changing titles. We are strategically responding to the realities of rapid urbanization. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwenda asyai na alimũ kũkwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩ asũvĩĩku ĩvindanĩ yĩĩ meũtomboka masukulunĩ kwĩna mbua mbingĩ, vala wenda asyai kwĩthĩwa mayĩatĩĩa syalo sya amanyĩw'a aa maendete na maumĩte masukulu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mainakelanĩlya mbũsĩ syusĩe kĩw'ũ kana kũtupĩa ndianĩ syĩna kĩw'ũ kingĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Ĩvindanĩ nĩkuĩte mũno, na mbua nĩ mbingĩ mũno kiasi ya kwamba nĩtũkwatĩte casualties, kana ve andũ menthĩtwe maikuwa nĩ kĩw'ũ. Ve ũmwe ũnakuiwe vaa Thange, anakuwa na etwa. Tũkwatie ripoti vo angĩ makwatie kũlika nthĩnĩ wa vindimbwi kana maia. Kwoou ĩvindanĩ mbua ĩendee na kua mbingĩ mũno nthĩnĩ wa Makueni County. Nĩtũkũlya asyai na alimũ onthe menthĩwe maitavya syana syeke ũkĩla kĩw'ũ ĩvinda ĩkuĩte mũno. O na nĩ kwanja syana ikalea ũkĩla kĩw'ũ ikekala mũsyĩ, nũndũ life is more important than education. Na ndasya, o ta ũu nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna, asasa syana ĩvinda ĩna imidi. Nĩkũnethĩwe kwĩ na mathĩna, wa syana mbingĩ syaekwa syatembea kũũ na kũũ, na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na accident vaa Kibwezi along Kitui Road, na syana isu syakongiwe syana ilĩ sya one of the primary schools, na nĩtũkũlya asyai methĩwe me na mĩvango mĩseo ya kuhakikisha kwamba nĩmalinda syana syoo, asasa ĩvindanĩ mbingĩ na imidi na ingĩ siendee na kwalũka. Nũndũ watata ũsisya last week, syana syonthe ina imidi, lakini yu kumĩlĩla Monday nĩw'o inalũkaa masukulu. Kwa ĩvinda yu nĩtwenthiwe mavinda vanonekanie vena mathĩna maingĩ mũno. Kwoou tũkũlya twĩthĩwe twĩ ngũnũ mũno mũno kũsisya syana sitũ. O ta ũu syana no nĩsyalũkile sukulu, vatiala about one month to close, na nĩ ĩvinda ya kũ prepare examinations, that is end term examinations. Nĩtũkũlya syana, alimũ meke bidii na kũsiĩĩa syana mũno mũno issues sya discipline na kwĩkĩa pastoral programs nthĩnĩ wa masukulu, nĩ kana wĩsĩthwa nĩtwekĩa that religious, spiritual and guidance, nĩ kana wĩsĩthwa syana masukulu methwa mena mũuo nthĩnĩ wa ĩvinda ĩĩ twetelete kũmina term ya first term. On transition, most of pupils have gone to grade 10 and it is a good move. Lakini tunauliza kama kuna watoto ambao hawangeweza kuingia katika grade 10 kwa sababu ya asyai mate na ũkwati wa mbesa kana asyai mate na kwĩyumya kwĩkalĩ, mahakikishe nesa kana nĩmekĩa bidii nĩ kana wĩsĩthwa syana isu nĩsyathi sukulu nũndũ wa transition ya kuma JSS, that grade 9 to grade 10. Kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, wĩvo Ũkamba yu MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwenda silikalĩ vamwe na mĩvĩa ĩngĩ kwĩyũmbanĩsya nesa na kũlika isionĩ ila ikũnĩkaa mũno nĩ mbua. Laki eweta kana isio ila ithengeanĩe na ũsĩ wa Athi nĩ imwe ilikaa kĩw'ũ kingĩ, na ene nthĩ kwaĩwa nĩ mawĩkalo na ve vata manewe mwanya wa mbee kethĩwa mbua nĩkũendeea na ũkũsĩĩwa kwĩthĩwa amwe moo nĩmambĩĩe kũthama mĩsyĩ yoo. Nĩtwĩsĩ kana yu nĩtwĩw'aa kana rediũnĩ kana mbua ĩno yĩw'a yĩ mbingĩ mbaka wa kyumwa kana kyumwa kĩngĩ. Nĩtwenda ũkũlya serikali sitũ, serikali ya katĩ, mĩvĩa yonthe ya usaidizi, Red Cross na ila ingĩ syonthe, na serikali itũ ya county, mu activate systems syenyu sya emergency. Yu ta kũũ kwakwa Matũngũlũ West Ward, nĩ kũtindiaa kĩw'ũ mũno. Kwĩ area yĩtawa Joska, Malaa, Mũtalya. Kwoou kĩw'ũ kya Athi kyonthe kĩtũnganaa kyũkĩte mĩsyĩnĩ. Kwoou nĩenda kũkũlya ũkũlyo na ndichangamsha serikali ya national government, mĩvĩa yonthe ĩla ĩtethasya ya Red Cross na county government emergency unit. Mwĩthwe mwĩ makini na mwĩthwe mwĩ ready anytime mweetwa kana kĩw'ũ kyavingĩa andũ. Mwĩthwe mũtonya kumaala na kũtha kũtethya andũ makwa ma Matũngũlũ West. Nĩtwonaa ndeke syĩsaa ũka. Kwoou nĩenda ũkũlya mĩvĩa ĩsu yonthe yĩthe yĩ ready, kĩw'ũ kyaingĩva, mũthe mũke tũtonye ũtethya andũ ma Matũngũlũ West ala meũvingĩanĩw'a kĩw'ũ. Nĩvo ngũsyokanĩtye ĩngĩ ũkũlyo wa andũ. andũ tũvandei, tũiketele mbua ĩngĩ. Mbua no ĩno, vanda kwa nyaa, ikeethĩwa ĩla ĩngĩ no mbua ĩla ĩngĩ yũkĩte. Tũikasyae mbua ĩno ya mũteto wa makonde, kana tũyũmĩĩkĩĩa, twĩkĩe mbua ĩla twĩ nayo na tũivandĩa mbua ĩla twĩ nayo, tweteele Ngai eke wendi wake ũla wĩthĩawa saa syonthe wĩ mũseo. Ũkunĩkĩli wa matũ ma syana wĩonany'a kana asyai aingĩ mayĩsĩ kũsũvĩa matũ ma syana syoo, na yu syĩthĩĩtwe na matũ mena makũnakũni maingĩ, kĩndũ kĩla kĩsangĩte syana ii kwĩthĩwa na mathĩna ma kwĩw'a. Kĩĩ kĩkĩkie ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ikundi ya Global Foundation for Children with Hearing Loss na ĩla ya Kenya Connect makwatĩanĩie kũete masinĩ ya kũkunĩkĩla matũ sivitalĩnĩ wa Wamunyu Level 3, kĩndũ kĩla kĩoleile asyai mũkuo wa kũthi vaasa kũmantha ũiiti ũũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Na James Musyoka na Paige Stranger nĩ kana syana mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ thĩna wa kwĩw'a na matũ kũsũanĩa kĩkũũ, vala yu makũlya asyai methĩwe mayumĩlya syana isu tene kwĩkwa ithimi ila syaĩlĩte na kũthambw'a matũ masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, maiweta kana walany'o ũla wambĩĩiw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ngwatanĩo isu ilĩ yĩvo Kenya Connect nũkwĩthwa nũtetheesya vanene syana kuma isionĩ sya ndũanĩ. A partnership with Kenya Connect and with the Machakos County Level 5 Referral Hospital in the greater county, we are really trying to raise awareness about the importance of early identification and early intervention, because hearing loss really affects child development. We know from research that all children develop speech and language in those first 3 years of life. So things like earwax, things like middle ear infection, or permanent hearing loss, all of these have a negative impact on a child's development. So my appeal is for everyone to go for screening or visit a ENT doctor or specialist for the health of your ears. As we celebrate World Hearing Day, I think it's very critical that we could have a policy in place where all children born are screened for hearing loss. Nĩ ũneeni ũla waenanie na wa amwe ma asyai ala matetheka ungu wa walany'o na David Musau, ũla nake nĩ ndakĩtalĩ kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5. Ile wakati, ile kitu ingine tunaweza ambia wazazi ni kwamba uchafu yoyote iko kwa masikio, haufai kuingiza kitu chochote kwa masikio ya mtoto. Ikuwe ni earbud, ikuwe ni nini, hatufai. Mtoto unapanguza tu huku nje, na kama ni uchafu unaona pale ndani, unaletea daktari, anaweza kuangalia. Na pia ile uchafu inakuwaga kwa masikio yenye unaona, hiyo kwa masikio ni dawa kwa masikio. Inazuia wadudu kuingia kwa masikio, so kwa wakati mwingi haifai kutolewa. Kitambo hakuweza kusikia vizuri, nilikuwa namuita haitiki, saa zingine tu ananiangalia. Nilikuwa nadhania kuwa mtoto tu anajifanya. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa Wamunyu Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo tũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina. Kwaĩĩsya shughuli. Masaa ma kũsyoka makao. Nĩ kũingĩĩa. Nĩ kũingĩĩa. Na nũndũ wĩoo mũkwatanu, tiũtwaa ombola mbaka ũvike. Tũingĩĩe. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 11 sya mawĩoonĩ kũvika saa 3 sya wĩoo. Tũingĩĩe vaa Mũtongoi FM. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku. Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩna ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kwĩĩta tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757590590, kana 0727994992. Namba ii nĩ 0757590590 kana 0727994992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwavokea mavalũa ma kwĩmanĩthany'a ma maambasada imbi atatũ va nthĩ ya Kenya. Maineenea State House nĩmasya kana maendee na kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo ya nthĩ syonthe nĩ kana kwaamya maũndũ me kĩvathũkany'o na kũvingũa myanya ya mawĩa. Maambasada aa nĩ vamwe na Roland Mahamud Samara wa Jordan, Saad bin Abdullahi Al Nofaya wa Saudi Arabia, na High Commissioner Jacinto Maguni wa nthĩ ya Mozambique. Opportunity to convey to Your Excellency the greeting of the King Salman bin Abdul Aziz and the Highness, Royal Highness Crown Prince, Prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud, Prime Minister, to extend on behalf of the government of Kingdom of Saudi Arabia, its people, best wishes to the government and citizen of Kenya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Ms. Rulan Samara, Ambassador Designate of the Hashemite Kingdom of Jordan. It's with great honor and privilege that I present to Your Excellency the letter of credence accrediting me as High Commissioner of the Republic of Mozambique, the Republic of Kenya. I also have the honor to convey the letter of recall of my predecessor, His Excellency Jerónimo Chivavi, who successfully concluded his mission and departed Nairobi on 20th of November 2025. Allow me to express my profound gratitude to His Excellency Daniel Francisco Chapo for the trust and confidence bestowed upon me in appointing me to represent the Republic of Mozambique in this great and friendly country. I will endeavor to work closely with the Kenyan authorities to unlock the full potential of our bilateral partnership for mutual benefit of our people. Excellency, President of the Republic of Kenya, it is a profound honor to stand before you today to present the Hashemite Kingdom of Jordan in this great nation. And it is with great pride that I present to Your Excellency the letters of credence by which His Majesty King Abdullah II appoints me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Hashemite Kingdom of Jordan to the Republic of Kenya, together with the letters of recall of my predecessor. I have the honor to convey to Your Excellency the warmest personal greetings and best wishes of His Majesty King Abdullah II bin Al Hussein, along with His Majesty's sincere hopes for your continued good health and happiness, and for the enduring progress, prosperity, and I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the